Kozo Calapas. Mrs. Sambalopa. Ificholinga chatu ticheze nanu. Ndemu masuke kumaso mulimbe ntima. Chifukwa ngati simulimba ntima mwina zina muziwala simuta fotokoza bwino kuti tikhaende chithunzi cheni. Tuziwa pobwera munabwesa report yanu taona mapepala. Koma zili kwa inu kuwerenga report yo kapena kulankhula zimene zili kukhose kwanu zimene mukukumbukira. Ndero pasani mpata kuti mutilankhule. Sokoma. Mike akale pafupi ya. Mwambiri chair ndiko miti nonse muli muno. Ineyo panali pa 8 Juni nditadzuka mamawa ndinatenga phone yanga ndikulowa ku Facebook. Mekuja ndinoona kuti kwachitika maliro akasambala. Ndiye ndinadzutsa abamba Sambalopa kwa uzoti tonani izi. Ndanatenga phone yawo ndikuona ndikuyisiya. Atsitsu menelo nali Saturday. Anali pa khomo. Anachokapo cha kumadzulo I think around 2. Kena kuchama pa 5 ma 6. Anandimbira phone kuti tikuperekeza maliro aja. Tikatenga Blantyre kupita ku Nzuzu apita Nkhatabe. Ndilongezere zovala zoti ndiende nazo. Ndinapanga mena nandiuzira. Ndifo choti akamachokapo ndimalongeza zinthu ndineyo. Anabwera mapasti 8 anadya ndikugona. Ndadumpa poti anayotanya mukamawa sipanayi ni mamawa. Kena kono kutacha anazanduza I think chama pasti 8 kuti ulendo uja ndopanga khanso tinyamuka chama lanchawa. Basi ndinazisiya zimene zija kumapanga zinthu zanga ndinakonzekeretsa chokudya anadya ndinanyamuka chama 11:45 kwaperekeza ku office kwawo. Ndinaindika mwana kanga. Anatsika galimoto ine ndikutenga galimoto mapiro nyumba koma anazoti abwera mawa around 3. Basi nditatero ndinapita nyumba makapitiza zimene mapanga. Kozi tinali ndi farewell party yamene anali Air Force Commander timapisanzikana ndi akazawo ku officers mess. Ndili kumene kuja upate chama 7 I'm not sure nthawi koma kunali kutada anandiimbira phone koma ndifusa za mwana fa tsiku limene lero pa 9 ipo kamwana kanga kanyamata kanabwera mu YouTube holiday maphuzi akwiri ya mmale ndinantenga ma 3am ukankweza basi ndama ndifusa kuti mwana uja waenda bwanja naimba kuti wafika na yankhote wafika na mzara okay chabwino ife tafika bwino koma weather sinali bwino kunoko kukuzizira kwambiri moti ndalowa ndatani ndagona nanata okay good night ino mapitizo cheza ndazimaye aja nacho komwe kucha napita nyumba ndinakagona. Mawa lake napatsa good morning chama 7 anandiyankha pa stage morning. Basi ndinakhulesa nawo china chichonse kufika na chama around 2 nakhapa mpando ndimadya kunabwera Kenon Dokwe ndi ameja Kalinga ndinamva kuti kwabwera galimoto fana kai wafupi ndi pakhomo atsika anthu awiri. Ndinazamva kuti tigogode apa ngati palibe apa ndiyoti mwina tipite useri. Ndinadzuka pa mpando paja ndikugwira chitseko ndikutsegula nakumana ndi Akalinga afuna kuti azipanga noko pa khomo. Nditaona ndi protocol yakwame zinali zoti ndinadzidzimuka ndimangona thunthumira. Kozi ndinazoti chilipo chomwe ndinaganiza naona kuti mwina amuna anga adwala. Kozi sizimachitika kuti zibambo kulibe ndazibamba bwere ku khomo kucha. Ndazibamba jana ndona soti nineyo ndinazakha ngati ndatutumuka. Ndanandizoti ayi mai tadikira nikayi. Ife timakufunani kwa timafuna tilowe nyumba mukhale nanu. Ndinazoti okay dikira nikayi. Ndinalowa nyumba chotsambale kaiko kitchen. Ndinabwera nawo za lowani bambo. Ndanalowa ndikukhala. Ndatakhala ananduza kuti abambo pajana uluka mukudziwa ndikuti ata okay chabwino. Ifeyo tabwera kuti tikuuzeni mwina muzangona nkhani mu social media. Ndetafuna kuti mukamaona tikauti takuuzani.
ndege imene amayendetsa amuna anu yasowa, koma sikuti ndizodetsa nkhawa kuti mudandaule chanjani, ikufufuzidwa kuti mwina yatera kwina kwake ipezeka. Na uzata ukachabwino na uzata koma musamuze wina aliyese mundikire kaye. Na uta koma no siningakwanisi kukhala ndekha kuno. Bwanji nditaita nanti anga kuti abwere tikhale anthu awiri faizi ichi ndikuchona kuti chandikulira. Na uzata ukapalibe vuto. Tizikudziwitsani mene zikuyendera. Azibambo ajana nyamuka ndikumapita. Ndimene no kunambo bwera azibale anga azenzanga atamvoti mundege mucha asambalo panalimo. Basi tinakhamwe kuja tinagona sana bwereso anthu aja ndi ripoti lililonse mpaka na mawa moti zina zonse zimachitika kuchoka kwa azibambo awawa ndimangona no pa social media. Endi maliro aja ndinamva talengeza a former president kuti ndege ija yapezeka anthu aja amwalira, koma kwame aja sana tiso kuti abwerere azandidziwitse ngati ife yakubanja. Ndeziratero mudziwabe munthu zoti zodzidzimutsa ndinadwala, ndinakanika kuti ndinyamuke ndibwere kulilongwe kuno kumene kunali kuti anthu akuzadikirira matupi aja sindinabwere nawo, ndinakhalabe ku nyumba amandipanga monitor ifo kuti BP yanga inashuta. Ndinakhala Tuesday lija pa 11 pa 12 nali chigonerebe pa 13 nditoona kuti at least ndadzuka bwino. Ndinapempha galimoto mabwana azimayi amabwana kuti tandithandizeni galimoto ndikafika kulilongwe. Anandizoti hayi kulilongwe simutani simupite fweni mukudwala. Ndebe pumbu mene nimamvera naona kuti aine nditokafika. Ndinanyamuka magalimoto amaliro nakuma nawo pana Thenje. Nayi titalumikizana ngale ndi achibale amene anali mmenemo. Sindinakwera ndikumabwerera ndi maliro aja. Titabwerera fiko zomba panali kuti anena kale kuti maliro aja asafike ku Khomo chifoti kwawo ndi pafupi ndi St. Luke's Hospital. Maliro aja anaenda straight kasidwa ku mochari. Anayika ndi casket yomwe I think kunali ujeni yoti ndi yayikulu asifika nyumba. Mawa lake maliro aja nakatengedwa mwambo unayambika, tinalibe access yoti atitsegulira ucheni casket ija tione. Ayi si anatitsegulire mpana maliro aja nakayikidwa. Sitinathe kuona foti mene analamulira kuti asatsegulidwe asatani tinalibe chochita. Ndipo wafusa achibale na mina anathamangira ku mochare ya kunoko kulilongwe. Atanango uzidoti uza doctor kuti apanga postmortem akuti alumikizane naye zimene sizinachitike, komanso sitimazoti anapanga identify body ndi ndani, wanso sitimazoti anakatina kaika ndiwo omwewo sitimadziwa kufika na lero. Nengi ningalongosole moteromo mene ndilekeze pomwepo. Tupempe time ka 1 minute kupereka ulemu. Mzimu wa Lieutenant Colonel Sambalopa utse mutende. Tutokoze kuti mati pasatsarane wang chimene mukudziwa. Tukupemphani kuti tukufuseni mafunso kuti mwina pali zina zimene simona fotokoze kapena anthu sanamvetsetse ndi mene nanenera kale moja kuti si cholinga chathu kuti tukukumbuseni zakale, koma cholinga chathu chakuti kafukufuku wa ndege ameneyi amalizike bwinobwino. Ndi tisegula floor kama members kuti azikufusani mafunso.
tiyamba ndi Dedza Kasina. Zikomo kwambiri chair chifukwa cha kupereka mwayi kwa Dedza Kasina. Mayi Sambalopa poyamba landirani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera ku Dedza Kasina chifukwa chotaya okondeka wanu amuna anu Keno Sambalopa pa ifa yotereyi. Komabe mina nenera a chair mundilola kuti ndifunseko mafunso angapo kuchokera pa presentation yanu imene mwatipatsa komanso mmene mwalongosolera. Poyamba ndimakupetsani bwino lomwe, ndimafuna nditamva kuti kodi mutayankhulana madzulo apa 9 Juni mwanena kuti anakuwuzani kuti afika koma anali ndi mwina panali zovuta anatsika chifukwa cha nyengo ya tsiku imenelo. Mchizungu mwanu mwagwisa kuti great difficulty because he landed with great difficulty because the weather was bad. Nyengo inali yoyipa ya tsiku limene pa 9. Ndiye amatero kuti akakagona chifukwa kuti amava kuzizira kwambiri. Sindinavepo kuti ulendo wawo wa pa 10 ngati anakuwuzani chifukwa pa 10 mutero kuti munangopatsana morning mamawa pa 7 imene anakuyankhani past 8 ndi imene munayankhulirana. Ndimafuna nditamva kuti kodi ulendo wawo wa pa 10 obwera kudzatenga vice president anakuwuzani? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse sana ndiuze chilichonse. Pandinango apatsa moni mamawa ndikundiyankha sitinakhale ni paroti tinakapirana zina kuchoka pamoniyo basi. Panene basi mutakambirana kuti anafika nyengo inayo yipa kagona vozizira sana nene kuti mawa ali ndi hayi anali sana ndiuze chilichonse nango ndilongosolera zimene zoti afika akumvozizira agona. Tathokoza. Ndamva bwino lomwe kuti zitachitika izi anabwera ku ntchito zakuwuzani kuti ndege yasowa kuti musavere kwa anthu ena. Anabwera Keno Ndokwe ndi Major Kalinga. Koma zitachitika izo kupezeka kwache ndi za maliro simunalandira uthenga lonse mpaka na lero. Ndabweza ni ndimveso bwino bwino. Atabwera Major Kalinga ndi Keno Ndokwe kukuzani kuti ndege imene amayendetsa munali amuna anu yasowa akuyang'anabe. Kupezeka kwa ndege ku maliro kudabwera uthenga liwonse official ochokera ku ntchito kwawo? Ayi sunabwere ndinangoonera pa social media pomwepo. Ndiye mwanenanso kuti maliro amene atachitika ali kumochale achibale atapita adawuzidwa kuti kukhala postmortem koma adawapasanso nambala ya doctor amene adagwira ntchito imeneyi koma sanapatsidwe mwayi okapanga identify kapena kukaona thupi la malemu. Mpaka anamaliza kugwira ntchito imeneyo anangoona coffin itatu casket itatu kapanja kuapatsa kuti thupi la abale anu ndi ili. Palibe uloni mmodzi amene panga confirm thupi la malemu mpaka munakayika. Zikomo kwambiri chair. Anthu amene anali kumene kusuta anapatsa nambala koma anangouzidwa kuti apatsa doctor okuti akufamily azumikizana naye amene sanauzidwe kuti ndi uyu komanso sanafusidwe wina aliyense kuti alowa akapanga identify body ija kufika na anangotulutsa. Then mafuna kuti muthandize mutsimikize kuti munangopatsidwa casket ya malemu yonena kuti ndi thupi la malemu Asambalopa mpaka mudayika. Palibe wachibale amene anaona ndi kutsimikiza kuti thupi ndi la Asambalopa. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Palibe anaona wachibale wina aliyense. Tsoyeza kuti titanena kuti simukudziwa pamene munayikayo ndi mbale wanu amuna anu simukudziwa yet.
situkudziwa foti tinalibe umboni sinanga sitinawo khali ndi mpato kuti tinakatha kuazindikira. Sana mwana anabwera nakhapo mpando menewo anakambapo nkhani ya postmortem yomweyo malizatsi mutapita ku inquiry yoyamba ngati anakuita nani mutsimikiza komanso BFU report adakambidwa nkhani ya postmortem kwauza kuti mukhoza katenga malizatsi amenewa ku OPC. Inu ngati banja la Asambalopa munauzidwapo zimenezi? Ku inquiry yoyamba ine sindinapite, anapita ndalamu anga komano sana ndinokusolere kuti anauzidwa kuti akatenge report ku OPC ende sindingakwanitsa kuti ndingayankhe pamenepo. Mwina mukhoza kufuna kuti komiti kuthandizeni bwanji pa nkhani ya report limenelo kapena mwina kupangaso fresh postmortem kuti choyamba tidziwe kuti mudayikaonda Asambalopa kapenayi? Ndiyankhe chonchi report imene ngati ilipo timangofuna kuti mutatithandize yomweyo kuti tione fund imene makambira ndazira mwanga ananena kuti kukapangaso postmortem ya tsopano akubanja sakufuna. Chabwino chair mwina bendi ipitiriza kupempha ngati ngabwere nthawi ina koma ndikadakonda kuti mwina alamu awowa amene sanali ku mochari kuno kulilongwe mwina tikamera na anthu ena aja kanabwera kuti they should confirm pa zinthu zinazo ndi mene ayankhira mai Sambalopa. Mwina pomaliza umoyo wawo health status ya amunano anali ndi vuto linali lilonse mwakhana zaka zambiri ngati amunano anali ndi vuto linali lilonse pa nkhani ya health wise umoyo wawo? Kendisa na yanke funso lomalizirali ndi yanke alamu anga amene anapita ku inquiry yoyo kumochali kunalibe. Amuna anga anali abwinobwino anali health samadwala. Tokoza kwambiri chair kuchekedza kasina. Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Ndipepese kuchokera Mwanza Central kwa mai Sambalopa komanso banja lonse chifukwa cha chipinjo chimenechi. Ndinaona pa tsamba la Facebook patalembedwa nkhani. Page imeneyo inali ndi dzina lanu. Ndifuna ndingofunsa ngati page yodi ndi anu komanso munalemba zimenezo ndinu. Mawu ake anali otere: amunanga anafera zaeni ine 10 June 2024 sinzaiwala. Page imeneja ndi anu? Ayi, mene si page yanga komano sindikumboti nali page yanje panayikidwa audios omwe mzimayi wina amapanga accuse politician wina zinkhani zawo kumatchula ngati za zoti asing'anga kamati baba kamati chani mukulongosola kwawo ndayiwala sindinaziloweze bwinobwino. Ndio nditamvesera zimene zozo ndimene ndinalemba comment imeneyo kwa page kwanga. Munayika comment imeneyo? Ndinayika comment imeneyo kwa page yanga. Koma imeneyo si page yanga. Sindingakumbukire soti inali page yanje koma ndinalemba comment imeneyo fuacha zimene ndinamva mu audio zimu. Okay. All right, chabwino. Ndiye kuti inali comment yomwe munagwiritsa ntchito page yanu. Dzina lanu la pa Facebook. Ndinalowa ine ndinali ku account kwanga ndinangopanga comment ku page kumene kwako ndayiwala soti ndi ku page yanje. Komano ndina comment nali ineyo chifukwa cha ma audio zamwe ndinamvawo koma sinali page yanga. Chabwino. Ayi, nimafuna ndingotsimikizira kuti mawuwo analembedwa ndi inu. Chifukwa ndinaona ndithu pa tsamba la Facebook pali comment ya mtundu otero. Chair, mndilole mwina ndifunseko kuti mawu amene anali ndi tanthauzo lina lake kapena kuti mwina munangolemba kapena panali zaeni zimene mmazidziwa?
Zomucheya olemekezeka mene ndayankhira muja kuti ndinangopezerera ma voice note iwo ndikumvetsera nawo and ndinakuyankha pompo chifukwa cha mene zomwe ndinamvazo koma suti ndinazo kuti zili mutu mwanga ndinangozilemba ifoti ndinakumanizana nazo pompo. Zikomo kwambiri chair. Pa Solomwelo munati munayankha facha zimene munamva zimene zinali pa audio panopa muli ni mkwiyo kapena mulibe mkwiyo? Kwambiri chair, ndilibe mkwiyo wina uliwonse, izozo ndinangoziyankha kutengera ndi post yomwe ndinakumana nayo. Kwambiri atokosa Lowa. Kwambiri chair, poyamba ndipepese mai Sambalopa chifukwa cha imfa imene inagwa mnyumba mwanu. Nkhani ya ngozi ndiyovuta kwambiri, zimasiyana ndi maliro kuti matenda mwina mmazonda pa nyumba. Ndili ndi mafunso awiri atatu, koma funso loyambirira ndila kuti mukuonetsa kuti ino munadzamverera ma voice note pa Facebook, ndipo mutamverera ma voice note amenewo munadzayika comment yonena kuti amuna anu anafera za yeni. Ndimafuna mufotokoze mwatsatanetsatane kuti voice note imeneyi munali uthenga wotani umene unakupangitsani kuti muyike comment imeneyo. Kwambiri chair, mene ndalongosolera kale kuti sindingazikumbukire and nalizoti zangochitika I think chakumene zimene zija, koma ndanoti zinali zokhudza kuti anthu amapanga na accuse ngati za ufiti zoti kaya maenda motani singathe kulongosola ndayiwala, koma zinali mmene mu voice note imo tiwake. Mafuna kuti mwina mungofotokozapo kuti za ufiti izo zimene anthu amakhala ngati akukambira nazo ma voice note zinali zokhudzana ndi ngozi yomwe ya ndegeyi? Zinali zokhudzana be moteromo, koma sindingathe kulongosolano bwinobwino kuti zimalumikizana bwanji ndi ngozi ya ndege, koma no zinali zoti anthuwo amadziwa zoti chinthu chochitika mmene amalongosoleramo, koma no sindingapezeso ma voice note iwo ndilibe, koma no ndinamvetsera nkona linabwera comment imeneyoyo. Ma voice note imene mwina mmatchulidwamo mayina a anthu amene mungathe kuwakumbukira nkutiuza kuti ku committee kuno tithe kutsatira nkhani imene? Mayina ake amene ndingatchule ndi amene amatchulidwa ndi Patricia Kaliati, zimayi amayankhula kumwe apanga accuse yonse ndikumudziwa. Wina amatchulidwayo kuti kumene amapita kaini yake yonse ndikukumbukira bwinobwino amati baba I think so, koma amati wa ku Nigeria. Ndi anthu awiri amene ndingathe kutchula. Kwambiri. Ndimafuna kuchoka apa ndimafuna ndikufunseni kuti mwina pa ngozi imeneyi inuyo ngati mkazi wa Malemu Sambalopa mumakhala ndi mafunso osiyanasiyana amene mwina mayankho ake sanathe kupezeka. Mungathe mwina kuti fotokozera kuti mumakhala ndi mafunso a mtundu wanji kuti mwina komiti ino ithe kuwunikirapo pa mafunso ngati ameneyo ngati mungakhale nawo? Kwambiri chair, ndi komiti yonse ineyo ndikanena kuti ndi mafunso ndinama, koma ndimangofuna sisi kuti nditazadziwa kuti chinachitika ndi chani, basi ndi chimene moyo wanga ndi akubanja kwathu timafuna. A BFU anapanga kafukufuku, ndipo mukafukufuku wawo amanena kuti ndege imene inagwa kunthungwa kuchikangawa inali ili bwinobwino isanagwepo, inalibe 49 iliyonse. Komano iwo mukafukufuku wawo amanena kuti chimene chinapanga contribute kwambiri kuti ndege ija ipezeke kuti yachita ngozi inali nyengo. Ndipo mu report lawo final report imene anatulutsa BFU anayikapo zithunzi za ku satellite za kunthungwako zosonyeza nyengo mmene inalili pa page 59 ya report limenelo. Inu report limenelo mmalitenga mwa mtundu wanji? Kwambiri chair, ndi komiti yonse
Ineyo ripoti just ndinaligwire m'manja mwanga kuwerenga zimene ndimadziwa ndi zimene anawerenga aine akatatitana kumene kunali Gerege Eugene kale. Ndinangomvetsera zimene zimawerengedwa koma ineyo pandekha sindinakhale ndi chidwi choti ndikhale nalo ndikuwerenga. Kozi ndimona kuti zipita nkholo zomwe amalembazo zambiri za ndege singakwanitse kuzimva pandekha. Mafunso anga amene. Supplementary Mulanje North. Ziko mwambia chair. Poyamba ndijoyana ndi amene alankhula aphungu anzanga kupereka chipepeso pa imfa ya Munanu imene inachitika pa 10th June 2024 pepani kwambiri. Ndingofuna ngongezerapo pafunso limene afunsa Dowa Kasangazi. Ino kunoko kwabwera makamaka anzathu ku MDF almost onse anabwera panopa amatsimikiza ndithu kuti malema Munanu anayikaswiri pilot wake usati pilot wamba, and he was one of the best Donia pilots. I mean, it will take time kuti kwapanga replace. And then mafuna kufusa pankani imene afusa ya weather inu panthawi yonse imene makhanao pa maulendo amene akhala kuyenda mungathe kuyuza forum inoyo kuti alipo masiku amene anayenda ndikubwera kuuza ndikuti kunayi nyengo weather yovuta kwambiri koma anapita ndikubwera ndikutera bwino. Izi namba zachitikapo mmoyo wanu mukhale nawo limodzi. Ziko kwambiri chair ndi komiti yonse. Ayi sanandiuzepo amuna angaza kuntchito samakonda kundilongosolera. Komano tsiku ilili atingifotana ndiyimbira phone fo amafuna kumva za mwana ndi mmene anajejemera ndi weather ndikonana ndiuza koma masiku enawo ndina amasanandiuzepo mene amayendera maulendo awo ndimangoona kuti apita abwera. Ziko kwambiri. Let's Amaya. Aziko mwambiri chair. Pepani wambiri mai chifukwa chotaya okondedwa wanu. Ine chwamba ndimangofuna ndidziwe kuti kodi panopo moyo kuyenda bwanji. Mufuna ndidziwe mukukhalabe komwe mumakhala kapena panopa munasuntha moyo kuyenda bwanji. Chwamba ndinafuna ndidziwe zimenezo. Ziko kwambiri chair ndi komiti yonse. Moyo wanga ukuyenda wantu ngasi anandipatsa ndrama ndimathamanga ndi business tanga ndikumatha kuthandizikira magawo amene ndimasowekera. Kulaini kweya wingi ndinachokako ndinakakhala pa malo panga. Ziko kwambiri. Pepani wambiri. Muna fotokoza kulankhula kwanu kuti mutangomva za uthenga wazovuta zimenezi munadwala BP yanu inakwera. Sindikudziwa ngati padalipo nthawi imene anakufunsanipo nkhani za zovala kuti mwina chifukwa tinamva mabanja ena anafunsidwa kuti munditumizire zovala khala ngati kuti mujati machitira pamaliro kuti sindikudziwa ngati uthenga ngati umenewo mudaumvapo ndipo ngati mudatengapo gawo kuti munatumiza zovala zina zilizonse ndipo ngati munatumiza kudzera mwandani. Ziko kwambiri chair ndi komiti yonse. Sindinafunsidwepo kupereka chovala china chilichonse nthawi ya maliro ndesiru zoti anavekedwa chani. Ai ziko mwambiri. Ningochita mobwereza pang'ono funso limene anafunsa anzanga kuti chinali chachilendo amuna anu kuperekapo uthenga okhudza za nyengo komanso ndikuwuzani kuti ndigona mofulumira lero chifukwa nyengo si inali bwino. Kamene kakanali koyamba mwina chiyambireni cha ntchito yawo eti. Ndikutsimikiza kuti kanali koyamba.
Somba Tondwe. Ziko mwambi chair. Ineso mundu ndiambe ndikupepesa chifukwa cha chipinjo chimene munakumana nacho maisambalopa. Zimwawo zusamutendera. Chair, ndafusapo kangapo fuso khanga lomwelo koma I just want to kuti tikhale consistent ndi information yathu. Nde ndifusa kuti potengera kuti onse amene abwera amanena kuti anayitanidwa ndi ya polisi kuti akatenge zinthu zimene zinatsala pa ngozi. Inu kumbali yanu muna uzidwaso kuti mupite nawo. Siko kwambiri chair ndi komiti yonse. Tinayitanidwa ndipo tinapita ku area 30. Kumene anatuzoti tikapanga identify zinthu zimene zinapezeka pamalo angozi andege. Ndiye kumeneko anakubatsirani zinthu ngati chani ndi chani? Siko kwambiri chair ndi komiti yonse. Zinthu zimene zinapezeka zomwe zinali za sambalopa. Napeza laptop bag yomwe munali mabuku awiri koma zinali zoti zinanyowa ndi mafuta. Charger chawo, power bank ndi phone imene inali yoti yangonyenyeka pa ujeni pamwamba pa screen pa koma soti inali yoti yaphwanyika kuti yodetsa nkhawa. Kwazi nditaitenga phone yo ndinayika ndi power bank ija ndikuyiyatsa ndinayitsegula bwinobwino. Panopo maene tikuyankhula I'm interested in the phone. Pamene tikuyankhula pano ndakuti phone yo ili ndi itakukabe ndi access ngati mumatha kuitsegula. Phone yo ilipo komano chomwe chinachitika ndichoti mwana amayiseweretsa nde ainasweka OCD. Nde tapita kokonzetsa ati sima yake ndanayipeza kuti anayiflasha koma phone yo ilipo. Komano okonza isana ndiuze faso na mudandolo tona kandiuza kuti phone chasiku yake nakakuzoti ngoisiya. Komano the third party ndoti anayiflash koma phone yo ilipo. Koma kungotsimikiza inalibe yosweka. Kusweka wake tu kunali kuti ujen OCD ja yango khanga yangonya mene mapangira ngati glass la gali moto lije. Okay. Kuti langonyenyeka koma limaoneka bwino sichose ndimachiona. Koma singane kuti inali yoti yaonongekera kozi taitoka nayo umeko tinakangoyikisa OCD. Basi imagwira ntchito bwino chabe kuti mwina sima mveka kuyankhulana. Nde mwana amakonda kumaseweretsa. Ndi ndimene anapeza kuti mwatsoka inaonongekaso ndikukapanga ndikuflasha ndikuchoka mu mamujeni. Information imene inali mmene momo. Ziko kwambiri, pepani kwambiri. Nkhani ya SIM card magwiritsa ntchito SIM card yawo ya masiku onse phone imenemo. Ilimo be mpaka na panopa. SIM card yawo sina chotsedwe. Okay, Chair, I think that's one thing that can help us mwina as a hint to lumikiza ndi information ina. Kupatula phone munachulapo power bank ngati namva bwino. Nachula power bank, charger chawo, laptop bag ndi munali mabuku ena kawiri. Ma notepad chonchoti koma analoti apangidwa soko ndi ujeni. Nimafuna ndipemphe nawo ngati mungatipatse condition imene power bank inalili kumbali ya damage kuti nali bwino komanso mabuku amaoneka bwanji komanso mwina charger ndikhulupira charger imene cha laptop Ayi charger chimecho ndi cha phone. Laptop ujeni charger chimecho ndi cha phone. Power bank ndiyo mwe ndinagwitsa ntchito so ku charger phone imeneyo finally yoti yazima then ndinachita kupanga ndi power bank ija ndikuyiyatsa. Kutandaza kuti power bank yo ili bwino mpaka na pano sinasweke komanso mabuku ndi charger zonse zili bwino. Ongotsemikizira. Okay, ndio power bank yo pano pa inaonongeka. Komano makopa anali mmene momo alipo. Zina zimaoneka, zina sizimaoneka, zinafufuti, zinapanga fenti. Pepani ndimafuna tingokhandi chithunzithunzi kuti condition machisanzo ndi pemphe mwina chabwino mungu komenta pa power bank mutsimikiza kuti power bank sinaphwanyike.
pa banki sina inango yakhanga ti kumatuka koma imagwira ntchito sinaphwanyike ndikana kuti inaphwanyika ndoti ndinamba. Zikomo kwambiri chair, that's all from me. Ilonge mude. Zikomo kwambiri chair. Inenso ndi join anzanga okupepesani maisambala pakuti pepani kwambiri ndi zovuta zimene zinatichitikira tonse tinaluza koma inuyo munaluza kwakukulu chifukwa anali wapamtima panu. Pepani kwambiri. Pepani ndikhala ngati ndikubwenzeratsani mbuyo komabe ndimafuna mwina ndingomva maganizo anu pa funso limene linafunsidwa la comment imene mudachita pa Facebook. Manenapo kunena kuti zinali ngati za ufiti, so za ufiti pena pake zimavuta kuti uzinene bwinobwino komanso kuti uyikepo mawu bwinobwino. Nde manena kuti maodo amenewo zinthu zimenezo zimamveka kuti amatchulapo Honorable Patricia Galiati komanso ina ndi God Papa kapena God Papa. I think ndi God Papa yo. Koma zinali ngati zoterozo. Ndi God Papa yo ndi Honorable Patricia Galiati amene amatchulidwa mu nkhani zimenezo. Ndeno ndimafuna kunena kuti inuyo mukakhala panopa nkuona mbuyomu mukuganiza kunena kuti comment imene mudachitayo mukhoza kuchita belero kapena mukhoza kukhala ndi maganizo ena pa zimenezozo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Izo zomwe ndalongosolera kuti ndinapanga comment ndi imene ndinamvera zinthu zimenezozo. Nde kuti panopo kuti ndine kuti nditha kupanganso sindinganeneretu chifukwa choti palibepo choti chindipangitse kuti ndinene zoterozo. So kwambiri. Mwina kufupikitsa kwake nkunena kuti mmazikhulupirira zimene zimatchulidwazo mwina ndingofunsa mwa chindunji motero. Zikomo kwambiri. Ineyo ndinali kuti ndaferedwa nde zinthu pa social media zimaponyedwa zambirimbiri. Nde inenso ndimamva mmene zinthu zikuyankhulidwira koma nonse ndingayikireponso ndemanga ina yoposera zimene ndayankhazi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza ndingofuna ndimvenso kuchokera kwa inuyo. Mu ndege imeneyi munali asilikali atatu mmene timauzidwa, asilikali ngati aku Malawi Air Force. Ndeno panafunsidwa mafunso angapo okhudzana ndi thupi ndipo simudalione ndipo mudakayika osadziwanso kunena kuti mukwayika iwo malemu Keno Sambalopa. Ndimafuna ndingofunsa kunena kuti koma mukakhala ngati inuyo komanso ngati kubanja pamakhala chikayiko china chilichonse kunena kuti amene aja tidayika aja nda Sambalopa kapena ayi sa Sambalopa. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Chikayikocho chikumayenera kukhalapo nanga sisi tinadziwe kuti munthuyo anali yemweyo cause tinalibe access yoti tinakatha kutsegula ndi kuona kutsimikiza kuti anali omweyo. Zikomo kwambiri. Mafunso anga ndi omweyo. Zikomo. Yes, Dedza. Kenako timalize ndi Zambasire South. Zikomo kwambiri chair. Funso langa li Pepani mai ndi kuona kuti ndikovuta kwambiri kuti usitisadziwe kuti thupi limene linayikidwalo ndi lomwelo kapena ayi. Ndiye ndimangofuna ndidziwe kuti achibale ena amene mumalumikizana nawo mwina kulilongwe kuno chifukwa mwatiuza kuti munakumana pana Thenje. Sindikuziwa ena amene anayandikira makamakaja munatchula kuti amapita chakumochale anakhala nawo anali panja chani. Mwina amenewo monga anapemphaso anzanga mwina mutatipasa dzina lawo iyo ndi request chabe. Koma ndimanena kuti chair kumapeto kwake ndikudziwa akubanja akukana nkhani ya autopsy chifukwa chakuti zikatero ngati ndinakumvetsetsani bwino kuti akubanja akunena kuti matupi asakapimidweso kachiwiri. Ndinakumvetsani bwino pamenepo? Munandimvetsa bwino. Okay. Mwina So mwina mulipo mwevo. I think pali mwina kusamvetsetsana pa autopsy. Autopsy ni si ntchito imodzi ya. Autopsy kuli ma samples
amene akuna bangide test autopsy sikuti ndikufukula matupi kokha ayi manifestation so abanja akwena adziwe tikana kuti matupi akapimidwe sikuti ndikuti ndikufukula tu kuli masamples amene azipatala ali nazo matest amene anachitika kuli zithunzi zimene zinatengedwa ndi amakhani njira zawo zobanga verify kupitaso kukaonikira kuti zimene zinapangidwa zinali zoona ndi sindikukhulupirira kuti akubanja akukana zimene zizi mwina pamene pali vuto ndipo fukula thupi tikali very clear kama sindikuziwa inu akubanja mukukaniratu kuti masamples asakapangidweso test asakaunikidweso kachiwiri kapena vuto lanu lenileni lilipo fukula thupi sikwambiri cheya lengi vuto lilipo fukula thupi ndi zimene sakufuna komano masampoziwo ndoti ngati alipo mutha kupanga sikwambiri natokoza yeah ndatoza kwambiri chair popanga clarify pounikira pamenepo chifukwa zikavutitsitsa ndeti chomaliza chimene uchitika ndikutenga ma DNA samples and pa DNA sample ndeti ngati patapezeka kuti kaya anatenga magazi olo china chake zimene mukunenazo chair pogwisa ntchito njira zina popanda kukatenga ukafukula matupi ndikukhulupirira kuti mwina madokotala athu amene angachita kafukufuku mwina ngati nkutheka atokhala ndi zimenezo komanso ndikukhulupirira kuti achipatala mwina zithunzi anajambula za matupiwo zimene mwina zingathandizebe kuunikira kuti ngakhale kuti mwina achibaleni panalibe koma amene anali mkatimo atathandiza kuunikira zimenezo koma ndifunso lofunika kwambiri kuti namalira ayankhidwe chenicheni pa mapeto pake pepani kwambiri mayi zikomo supplementary zakasina ndati malizire rete chair kuwava mayi Sambalopa pakhabe ndikachikeko pang'ono kwa amene adayika fosanaone kuti adayika thupi la ndani nona lapanga identify koma tikapita page 57 58 ya inquiry report lija inalongosola bwino lomwe kuti MDF officials they were pushing kuti akhale oyambirira to dispatch the bodies, so meaning there was an official MDF amene analipo bankhani ya autopsy and identification ya bodies. For bodies, I just remember there were my book ba coffee na jana nimedwa maina akamatuka mene much. So I think the chair from you through your chair, if we can have the official MDF analipo for identifications and autopsy, so that they can come and give in their testimony. If you're not satisfied, we still have to go the DNA away to identify the good to la Malemu Sambalopa. I submit for chair. Yiji ndichifoka chake komiti inoyo inaika ndondomeko eka fukufuku tinene kuti strategy yathu ndi phase 1. Phase 1 tukumana ndi anafedwa atifotokozere. Koma kuli phase 2 ndi phase 3 yomalizira imene kuzakhale kufufuza kuti ndege inapezeka bwanji, matupi anapezeka bwanji, matupi anapangidwa hando bwanji, matupi anayikidwa bwanji. Kumeneko ndi kumene kuzakhaleso anthu amene ali pa site tizafuse mafunso oyenerera fuka iwo kunalibe. So ningofuna kukutsimikizirani kuti so tini njira zina zimene tigwire ntchito ndikunena izizi kuti mwina anthu pansa akutimvera online. Sikuti kufufuza kwathu kuthera kongopanga kufusa mafunso kama witnesses. Kukhala ma audit tinanena pachiyambi kukhala audit pathologist audit abwera azapange audit bwino ndipo a parliament ayikandondomeka kuti munthu woyenerera abwere. Kukhala ma forensic auditors amene abwere zonsezo tifufuza bwino koma chifukwa kuti mafunso akamabwera anthu tikumana nawo pakhalabe mina iwo kudodoma akulephera kuyankha nafenso sitikuziwa chifukwa ma expert witnesses sanafike ndimangofuna kuti ndifotokoze kuti nawo sakhale ndi chithunzi choyenerera. Ndikhulupirira very clear mbali imene zomwe zikomo kwambiri chair. Ineso ndajoina zinzanga pokupepesani mayi Sambalopa chifukwa cha kutaya munanu Keneo Sambalopa pepani kwambiri. Nkhani imene ndili nayo mwina sitipita kwambiri ku autopsy komabe ndikochita kakomenti pang'ono kuti kuyeza matupi kumeneko zimakhala bwino, kuyeza thupiro
komanso kuyeza zina ngati magazi kapena zinthu zina ndi nkhani imatha bwinobwino imakhala kuti mwagunda mbali zonse thupi komanso mafuluizi a mthupi. Komabe imene anenera acheya ngati zitazavute mmene mwanenera kuti sizingatheke kuyezanso thupi, palinso njira zina zoti thupi likhoza kufufuzidwa kuti kodi inali condition yanji, chinachitisa ngozi ndi chani. Ndi tikukhulupirira kuti akabwera mapathologist amenewa, forensic pathologist amenewa atithandizira nzeru. Ndimati sindipita kwambiri ku autopsy chifukwa mezi mwanenera mu ripoti mwanu munangomva kuti autopsy yachitika, dokotala amene anachita munasankha sino wa family, komanso mwanena kuti simukumuziwa kuti ndi ndani. Za ripoti ndiye sangati namva bwino ripoti simunaione. Ndi za autopsy munandisafuse kwambiri zikhala ngati simukuziwa china chilichonse. Ndikukhulupirira kuti zimene tanena ndizoona eti. Sikwambiri cheya ndimamemba onse ndizoona. Zikoma kwambiri zingosiyanabe pang'ono ndi malipoti amene timakambawa, investigation report ya previous commission of inquiry. Ndi acheya atithandiza ndi komiti imeneyi kuti tione kuti report zimenezi zimachokera kuti kusogolo kuno. Komabe mayi munayankhula kuti chimene mumafuna inu kwenikweni ndichoti muziwe kuti chinachitika ndi chani. Komiti inonso ikufunanso zomwezo kuti timvesese chinachitika ndi chani. Ndiye mafunso amenewa ndi amene amalawi ambiri akufunsa kuti amve chenicheni chinachitika. Ndiye ndikumafunsa funso limeneli ndithu kwa aliyense amene akukhalira mpando umenewo kuti inuyo mayi Sambalopa mwatiuza kuti mufuna muziwe chinachitika ndi chani. Kutanthauza kuti nkhani ya ngozi kapena kuti sinali ngozi, muntimamo ndithu imakhalamo kuti kodi chenicheni nchiti, kuti inali ngozi kapena zinali zina zoti zongochitika kuti si ngozi. Ndinene choncho kuti mmaganiza motero mwete. Sikwambiri cheya ndimamemba onse mutu mwanga ndifo choti ndimauzidwa inali ngozi ndi mumakhala zimenezozo. Zina zinofa chazoyankhulaso kona ndikunena kuti ndimangofunisisa nditaza zoti chinachitikacho chinali chotani, chinali chani. Sikwambiri. Kumalizira cheya ndi nkhani ya imene anakamba anzanga akudowa Kasangazi kuti whether ndithu inachita nawo contribute kwakukulu. Komabe tikamaona mu report ya BFU pa page 53 akukamba za whether imeneyi kuti sinali bwino, komanso akunena kuti lack of situation analysis, amene awareness, komanso inadequate pre-flight preparation ngati zifukwa mwina zitatu. Ndiye komiti inonso ifuna iziwe kwenikweni kuti inali weather kapena anthu amene asanakonzekere bwinobwino, situation awareness chinachitisa kuti aluze awareness imene ndi chani. Zonsezi tifuna tizifufuze, mwina si weather yokha, mwina pali zinthu zitatu pa page 53. Ndiye mafuna ndikusimikizireni kuti nanunso mukamadabwa kuti chinachitika ndi chani, amalawi ambiriso akudabwa. Ngakhale report iyo nayonso inanena kuti pakhoza kukhala zinthu zitatu. Ndiye mafuna ndikusimikizireni kuti komiti ino ifuna ndithu ifufuze chenicheni chimene chinachitika. Komalizira ndimafunanso naneni kokuyamikirani apoti ichi nchinthu chowawa kwambiri kuti zinthu zachitika 2 years ago komabe mwabwera kuti muzathe kuchita present zimene mukuziwa. Inenso malo mwa anthu akuzomba City South ndimafunanso ndikuyamikireni kuti munapanga chiganizo chabwino. Zikoma kwambiri cheya. Mrs. Sambalopa zikoma kwambiri chifukwa cha nthawi yopambana imene munatipasa ife ad hoc committee matifotokozera machimvekere mafotokoza mbali ya awa ndi matero azokambirana zathu. Sinu zanga limweni mawo malizira. Sikwambiri cheya ndithokoze fa chonditana kuti ndizapereka umbono umene ndinali nawo. Sikwambiri komano kumapeto kwake tomwe ndinganene ndi chomwe chijandanena kuti ndimafuna nditazadziwa kuti kwenikweni chinachitika ndi chani. Tithudi sikwambiri. Ayi chinsisa kuchizowa ndi Mulungu. Feyo tiyesesa mbali yathu kuti tukupaseni mayankho
enieni. Tungokupemphani kuti usachoke pamaso pa Mulungu namene angakutonthozeni kukulimbikitsani kuti tsogolo lanu likhale labwino, mukhale pamtendere mu mtima ndi kuchivomereza chinthu chowawa ngati chimene chicha. Tithokozenso mayi Violet Bunya po aperekeza Mrs. Sambalopa kukhala nawo mtima amene musausiye. Sikhala limodzi pa nthawi yabwino ndi nthawi yazovuta. Ndi kufuneni zabwino zonse, muyende bwino, Ambuye akhale nanu. Zikomo kwambiri.